Dzisiaj zajrzymy do wzmacniacza Boschmann, którego używałem do tej pory. Niestety stała się dziwna rzecz, która sprawia, że jakieś tam przydźwięki pojawiały się w trakcie pracy wzmacniacza. Wydawały się odgłosy z alternatora, z pompy wspomagania elektrycznej w moim samochodzie. No i jakieś takie dziwne odgłosy jeszcze furkotania w głośniku basowym, także aby uniknąć jego uszkodzenia, odłączyłem go i zastąpiłem ten wzmacniacz tym magnatem, który tutaj do mnie przyjechał od Tyszaksa. O co chodzi? Były momenty, że pracował normalnie, ale przy takim pukaniu w niego dochodziło do dziwnych jakichś takich spięć, jakby przydźwięków, sprzężeń. Domniemam, że coś jest luźne. Usterka pojawiła się po tym, jak zamontowałem wzmacniacz na ścianie bocznej skrzynki szczelinowej. Z racji, że jest ona wykonana z płyty MDF, nie za grubej, prawdopodobnie dochodziło tam do wibracji, na co też elementy elektroniczne są dość czułe i pewnie tam się coś nam oberwało. Mam nadzieję, że to jest to, że to będzie zimny lód, a nie jakaś usterka w postaci spalonego jakiegoś tam elementu. Póki co zabieram się za jego rozkręcanie, tak aby przywrócić go do życia. Jeszcze w trakcie przeglądu, który robiłem na stacji kontroli pojazdów, niestety doszło do tego, że też skrzynka podczas przesuwania jej, ograniczenie jej było tutaj przewodem cinch i mogło też dojść do obluzowania się tutaj jednego ze styków na płycie głównej tych gniazd RCA. Także jeszcze sprawdzimy, jak to wygląda. No nic, biorę się za rozkręcanie, czas ucieka, a jestem ciekawy, czy uda mi się go tutaj reanimować we własnym zakresie. Nie chciałbym ponosić jakichś tam większych kosztów związanych z tym, gdyż wzmacniacz de facto chodzi, natomiast coś tam mu nie łączy. Zobaczymy, co się za chwilę nam tutaj ukaże po ściągnięciu obudowy. Właśnie na sobie taka ciekawostka, że jeżeli puknę w wzmacniacz, dochodzi do sprzężenia dźwięku w głośniku basowym. Po podłączeniu tego wszystkiego robię eksperymenty i okazuje się, że gdy następują te przydźwięki, strasznie grzeje się kabel RCA. Ten kabel jest po prostu w tym momencie gorący. Nie wiem, czy czasami nie dochodzi do jakiegoś przepięcia, że zaczyna pobierać sobie prąd, albo jakieś napięcie wskakuje na końcówki RCA wzmacniacza. Wykryłem to całkiem przez przypadek. Puknięcie tutaj w złącza RCA delikatne powodowało powstawanie się już tego efektu. Także podejrzewam, że tutaj coś jest obluzowane, trzeba będzie polutować na początku i zobaczymy, czy coś to nam naprawi sytuację. Słuchajcie, rozkminiam tutaj, co się stało z moim wzmacniaczem. No i przelutowałem wszystkie luty na płycie głównej. Mówię, może gdzieś ma zimny lód, może coś się stało, może się coś spaliło. Faktem był obluzowany jeden kondensator, ten kondensator podlutowałem, nadal nie chodzi. No i tak zacząłem w sumie ruszać płytą główną, napinać ją. I doszedłem do wniosku, że jak napinam tą płytę główną, to raz robi zwarcie, raz nie. I jak robi zwarcie, to trafia plus na masę RCA, po czym cały kabel RCA zaczyna się grzać. No i mówię, raz grzeje, raz nie. No i później mówię, gdzieś coś raz łączy, raz nie łączy. Czyli coś jest luźne. Natomiast wiecie, co się stało? Zacząłem dotykać tutaj tego transformatora i on zaczyna przy poruszaniu takie robić zwarcie i słuchać w głośniku strzelanie. Przysłuchajcie się.
Postanowiłem zgasić sobie światło. Jestem tutaj w tym momencie w warsztacie. Jest noc, 23 godzina praktycznie. No i postanowiłem zrobić eksperyment, że zgaszę światło, będę ruszał i jeżeli gdzieś się robi zwarcie, to znaczy, że iskrzy. No i faktycznie, zobaczcie, może uda się to zobaczyć. Ok, kamera moja nie była w stanie uchwycić iskrzenia, natomiast do czego to zmierzam? Chciałbym Wam pokazać, że usterki wzmacniacza, nawet radia, mogą pochodzić bezpośrednio z elementów właśnie takich jak ten, gdzie podczas wibracji wzmacniacza, co za tym idzie, no dowód jest na to, że nie wolno montować wzmacniaczy na obudowie subwoofera, który wibruje. Jeżeli już montujecie, stabilizujcie to w miarę miękkimi materiałami, aczkolwiek powiem Wam szczerze, że pomimo wszystko nie jestem zwolennikiem montażu na subie, dlatego że nawet nie wiem, co byś dał jako materiał absorbujący wibracje, zawsze będzie wibrowało i tutaj tego się raczej nie pozbędziemy. Spróbujemy teraz trochę pokręcić z oświetleniem LED. Ja postaram się rozgiąć te przewody, które do siebie dotykają i które robią zwarcie. To są tutaj te zwoje, żółty z zielonym. No niestety trzeba będzie to trochę siłą zrobić. Ok, zrobimy między nimi odstęp. Może to tak pokażę, żeby to tylko wyostrzyło. Zrobimy między nimi tutaj odstęp. Ok. Dobra. Zobaczcie, jak to wygląda. Nie wiem, czy to będzie widać akurat. Tam widać są ślady przetarcia. Wibrujące przewody o siebie obcierały i tu w tym miejscu to jest goły przewód. Z drugiej strony ten zielony ma to samo i one tutaj się zwierają i zwierają się jakieś obwody wzmacniaczu, które grzeją nam inny obwód, co może doprowadzić do spalenia końcówek mocy, bądź jakiegoś rezystora, bądź jakąś diodę. A może też spalić radio, gdyż w tym momencie czyncze się jakby mocno nagrzewają, gdy to się tutaj zwiera. Nie wiem, czy to uda się faktycznie wyostrzyć dość mocno. Zobaczcie, widać ewidentnie to miejsce. Mam nadzieję, że to wszystkim się jakoś przysłuży. Robimy jeszcze ujęcie w Full HD. Tak to wygląda.